E tutti ragazzi sono Bromatto e eccoci con un nuovissimo video di Brawl Stars insieme a X e Lia Saluta Ciao Ok un po' di tardi però non ci interessa vabbè Ok raga Adesso sono appena entrato su Brawl Ok adesso riscattiamo le cose giornaliere Soldi Ok raga insieme Cioè proprio poi col nome è proprio Io mi vergognerei Per dire fra Non devi dire niente però Ok X Xelia Mi dobbiamo titolare un pochettino scusate perché lo chiamo sempre General Gamer ormai Ha cambiato nome Quindi adesso si chiama Xelia Comunque ragazzi vi lascio anche il link desk del suo canale Vabbè Detto questo raga Io e General adesso andremo E volevo dire Xelia Andremo a Far qua Raga scusate se potete sbaglio Però vabbè Ora proverò chiamarla Xelia Chiamarlo Xelia Vai Vai Metti pronto Andiamo Vinciamola Dobbiamo vinciamola Io con Tara Seguimi Madonna che lenti che siamo Ok raga Ok raga Vediamo Cioè Raga c'è un piccolo problema A volte va a riconnessione Però vabbè Vabbè raga Adesso torna Ok Ecco Xelia Andate a riconnessione Era andato Ok Era andato I sono in game Ok vai Perfetto Perfetto Vai Xelia Io che cerco di sparare Odio lag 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 Ok ok Stai laggiando No ok No ora non più A volte mi va lag Aspetta che vado a ammazzare Aspetta Io cerco di Io quella Fyper Cerco di ammazzare Aspetta Faccio così Ok fra Ho lasciato 1 a 1 Dovemo fare power up Attendo Attendo Non attendo Non attendo Stai dietro Stai dietro Stai dietro Stai dietro Devi starmi dietro È pro laggo Madonna Niente brava brava Chilla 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 Niente Di giù Siamo morti Siamo morti male Vabbè Basta Ti sfido Ti sfido Ti sfido Vai Ripariamo sta cassa però O almeno sta cosa che c'ho Casa brawl Ah attenzione Lo apriamo e Niente Mi aspettavo qualcosa Invece niente Basta io ti sfido Basta io ti sfido Cosa mi sfido Ti sfido E se ti invito Va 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 E se ti invito Io con Barry Ammazzò tutti Certo certo E ora vedremo fra Ci sei? Ci sei? Sì certo Ci hai già invidato Però tu dovresti entrare Perché non ti fa entrare Aspetta Mi ha detto che non Aspetta Scusa Vai Ripetando Un attimo Sto seguendo la mappa Tu sei scarsino Quindi Un attimo Un attimo Ok vai Ti ho invidato Perfetto Mi farei pesante Non so già che brawler mettere Ha visto? Quanti muri ci sono Potrebbe Questa qua c'è Questa qua è un po' difficile Vincere con questo qua Metto la star power Metto anche Questi possono usare i gadget E bene vai Ho messo pronto Raga Xelia Dai dai Xelia Vediamo come Aspetta però All'inizio Facciamoci prendere le casse Non la stacciamo Va bene Sì Vai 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 Un po' l'albo Che roba Non mi interessa Non ti può dire Ma chi Doviamo prendere Un botto di power up Però non voglio Facciamo che si arriva A 7 power up Va bene Anzi io Ora 5 Ora ne ho 5 Ora ne ho 6 Mi manca 1 Io ne ho 7 Fratma Io ti sto usando Venendo a pushare Perfetto Va bene Va bene Non scelte Non scelte Non scelte Benissimo Fra ti ricordo che io gioco dal 2018 Da febbraio 2018 Ragazzi se ve lo chiedete È che non gioco tanto a Brawl Giocavo un botto prima Ti ricordo che io gioco da più di te Cioè ho più skill Certo certo Secondo te perché ho preso Il crossover roller No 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 Non ci credo Non ci credo Hai avuto fortuna Lo sai vero? È bene Hai avuto fortuna Ma tanta fortuna Certo una di quelle Xelia Adesso Xelia Xelia Sì Se ti vedo per strada Ti investo Va bene Tanto abitiamo solo A tipo Mezza Italia di distanza Ma perché se ne frega Ti vengo Cioè ti vengo a cercare Con l'aereo E poi ti investo con l'aereo Va bene Vediamo chi vince adesso Vai scarso vai Xelia Appena ti vedo Di inverso Appena ti vedo Di inverso Ci arriva Sembra 7 power up Te lo dico Ma certo Io l'hug Madonna Mi so perché C'è da gioco Per dire Ma di ping farò 200 Come so Poi di più No no di più Cioè di meno Voglio dire A volte Ma io mi sono dimenticato Che cosa fa La Il power No il power Il coso di Eugenio Che fa Oh ma che fa Il coso di Eugenio Vieni a 5 Un attimo Oh fermo De 9 De De 9 Vabbè Vabbè vieni in giro Le 9 Ecco perché mi hai ammacciato Credo che Vabbè Allora ne prendo pure io 9 Allora ne prendo pure io 9 No tu non devi fare niente Perché se Non devi Fermo Fermo Ti devi stare fermo Ti sto puntando Ti devi stare fermo Vai vai Pusciami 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 Non ti dice Oh ma no Sì va bene Sì Oh si cambio brawler Vuoi vedere che sto gioco seriamente E ti spacco Vuoi vedere No Non posso Non posso Non posso Non posso Non posso Non posso Bello Bello usare i brawler Questi qua Non posso Non posso Non posso Non posso Ho sentito Hai messo il primo Sì sì bravo Ho messo proprio il primo Però tu c'è un udito Tu c'hai un udito di quei là bellissimi C'è fra per dire C'hai un udito bellissimo Sembra a 7 C'è fra C'è per dire Tu hai un udito C'è fra tu c'hai uno Uno di quei uditi Proprio bellissimo Per aver capito Che proprio ho messo il primo Raga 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 Come potete vedere Questo qua è il primo Bellissimo sto il primo No Bello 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 sto il primo Fermo Fermo Questo pavorappo è mio Adesso vattene Vattene Che cambi idea E ti spacco tutto Ah quindi è messo che è barato Ah che scarso Vai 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 push Mi push Ah C'è le palle E ne puli even Aspetta bra Venga Venga Paura vero Non ci credo Non ci credo Vittorio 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 Ti ha vinto Ti ha vinto Ho vinto io Perché avevi 280 di vita E poi ho fatto Do go E ho fatto un vestito Cioè frate Ti avevo detto Che avrò ti vedevo Perché hai vinto Perché hai vinto avanti Sai perché hai vinto Perché mi è partita La schermata Che mi si è spento Il telefono Cioè Ti ha puntato tutto nero E c'era scritto Samsung La sto scherzando Mi si è spento il telefono Non ci credo Madonna fra Cioè per dire Xelia Cioè Come ho detto Appena ti vedo per strada Ti investo Ti ho visto Ho fatto una mossa di Bull Adesso vedi chi vince Ovviamente io Perché tu sei un bot Xelia Tu sei un bot Forse dipendirei tu Di avermi umiliato Anzi Trovato A umiliare Se mi batti Quando ho Bull Poi passerò A una tattica D'addio In realtà No d'addio Togliti Se i cazzi sono mie Le cazzi sono mie Fuori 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 Fermo Oh queste due cazzi sono mie Fattene Fattene Lo so Lo so Lo so Quante cazze hai Ti investo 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 Quattro Donne per dire Ok 7 a 7 Andiamo Vai Ti sto cercando Schifoso Tieni Tieni Io sono Tipo Chi sono? Chi sono? Chi sono? Sei un pezzo di pezzo Gigi bro Il mondo gira Sempre a te E mai a me Ok Adesso è in Television party Io ne ho Tu ne hai vinta una Ti ho visto che La tua età Meno Meno Due Fa zero Perché tu hai tre anni Eh Dove sei Che le rubo Guarda via la connessione Per un attimo Eh Togliti Ti ammazzo Ti ammazzo Te li toglio No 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 sono mie Questa fila Sono tutte mie No no Sono tutte mie Fermo Non ti potremmo Nel power up Che stai facendo Che stai facendo Vabbè Ti vedo Pestata Ti investo Basta Madonna C'è Tipo A dire Tra sceglie Un rapper fallito Di nome C'è Per C'è Per dire Ho più paura Di un rapper Con cento iscritti Che non è tanto bravo Senza offesa No Niente Oh ma no È power up Che io conosco Tutti i paura Che vedi Puoi prendere C'è Io conosco Un rapper fallito Con cento iscritti Però non è buggy Vi dico solo questo Non è buggy Vabbè comunque Ma cosa Fermo Dove Non vale Non vale Non vale Non vale Grazie Che io volevo Giocare serio Sei non Sei evologico Sei non scherzo Sei non scherzo Sono scherzo Avevo uno sbriciolo di vita E te ho viti colpio Hai viti No Siamo unito Allora vici i coppi Lo capisci Siamo unito Bestia C'è Volevo Muto Ora ti sei muto Zitto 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 Adesso ti sei zitto Zitto Zitta Zitto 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 Che è più scarso Di non c'è cosa Me lo aro Madonna Vai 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 Metti pronto Forza Ci sei? Mi è disoffeso Disoffeso Scusa Lo so Nessuno Volebbe Givare con Chrome Mobile è troppo scarso Poverino dai Xelia Hai il cancro Comunque Chrome Mobile Stiamo scherzando dai Sei forte dai Prefetta Mobile sei fortissimo Ma che c'entra? Vabbè non hai capito Ne ho soppo Quale abilità? Quale abilità? Che ne ho io? Che ne ho io? Gigi bro E vabbè E vabbè Tanto tanto davvero lo stesso E vabbè Tu che dicevi Eeeh La brumatisca E' la brumatisca Poi arrivo io E' la brumatisca E' la brumatisca E' la brumatisca E' la brumatisca Cioè raga Ti sto insultando mentre sto scherzando eh Anche il rapper fallito che dicevo Sto scherzando eh Vabbè Vabbè La vita La vita Non voglio Ah ma io Stavo venendo l'amore Ora mi sono dimenticato che dobbiamo prendersi ancora i cover-up Devo lo vettare già La skin di Pam? Che cosa? Fra sei pronto? 3 2 1 No non vale Non vale Non vale Non vale Non vale Stavo laggando Ti faccio vedere la mossa con il giovane Vieni qua No no Dall'altra parte Dall'altra parte Ecco resta là Venta fermo là Vieni a vedere la mossa con il giovane L'ultimo lo fanno L'ultimo lo fanno L'ultimo lo fanno L'ultimo lo fanno L'ultimo Raga segnalatelo E' una cera Ma segnalatelo Se mi ammattici fuori dal video Se mi ammattici Eccola Non sapevo schifoso Fermo Il nome Il nome delle Pam Il nome delle Pam Casalinghe Vieni Usa l'ulti Usa l'ulti Usa l'ulti Vai dai Che c'è la save da Vieni usa l'ulti Che c'è la save da me Vai vai Usa l'ulti Lo sai che ti ho ammattato vero? No no basta Raga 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 Segnalatelo E' una città Segnalatelo Aspettate raga Ehm Uzing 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 Raga lo so che l'ho scritto male Probe Uzing Axe No aspetta No aspetta Come è Sniper No aspetta Aspetta Come è che si diceva Raga mi sta andando via la mente Come è che si chiama Sniper stream Come è che si diceva Aspetta Dai aiutami Ma no ma mi vuoi far uccidere Dai aiutami Dai Usando le app Risulti Io gioco di quanto ho riuscito Lo sai A questo gioco Uzing Aspetta Uzing Axe Perché base Axe During My Video And Sei You're You're A Bot A Bot Noob Loser Vai fatto Mattu Ma che si fiume la droghina Mi dice Fra Risoset Oh madonna Ma già è 24 È quasi 24 Il video Ma che si fiume la droghina Ma che ti fiume la droghina Chi vince questa partita Vince tu Ti va bene Ti va bene Dai no sto scherzando Dai no sto scherzando No sto scherzando Dai sto scherzando Però io c'ho Eh una cosa Se tu c'hai bull Dobbiamo quittare dalla partita Se tu c'hai Se tu c'hai bull Se vabbè Ma cos'è sta cosa Un attimo Un attimo Un attimo Un attimo Attento Fai una cosa Non puoi essere la ultima Mentre questo ti dico Perché io sto risusetto Io sto risusetto E dico che Vabbè lo chiamo come era prima Certo ma questo qua è mio È mia Togliti Togliti Ritogliti Ritogliti Ah ho vinto Ho vinto Non ero pronto Sei preso un nuovo power up No Non ero pronto Ho pensato No No avevo 7 power up 9 le ho presi Quando ti ho ammazzato Tu sei scarso Non ero pronto Io ti stavo aiutando Eh Fra la vita Fra Seriamente La vita fra Eh il mondo gira Sempre a te E mai a me Raga detto questo Ci vediamo al prossimo video